Mäi Gott, mäi Gott, du gesäis wéi ech mech kleng a schwaach, kleng a schwaach mat der gréisster Aufgab beschäftegen, entschloss däi Wuert ënner de Massen ze erhiewen an deng Lehren ënner de Vëlker ze verbreeden. Wéi kann ech erfollegräich sinn? Et sief dann, et sief dann, du stees mir bei mam Otem vum Hellege Geescht, du hëllefs mir zum Triumph duerch d'Truppe vun dengem herrleche Räich, déi eleng, déi eleng eng méi kann en Adler verwandelen, eng Drëps Waasser a Stréim a Mierer an en Atom a Liichter a Sonnen. O mäin Här, stéi mir bäi mat denger triumphéierender Muecht, déi alles duerchdréngt, fir datt meng Zong däi Luef an deng Eegenschaften ënner alle Leit luewe wäert, luewe wäert. Meng Séil iwwerlieft mam Wäin vun denger Léift an dengem Wësse, dengem Wëssen, du bass den Allmächtegen an du méchs, du méchs wat och ëmmer s du wëlls. Déi eleng, déi eleng, déi eleng eng méi gëllen Ader verwandelen, eng Drëps Waasser stréim a Mierer an en Atom a Liichter a Sonnen, déi eleng, déi eleng eng méi gëllen Ader verwandelen, eng Drëps Waasser stréim a Mierer an en Atom a Liichter a Sonnen. O mäi Gott, o mäi Gott, du gesäis wéi ech mech kleng a schwaach, kleng a schwaach mat der gréischter Aufgab beschäftegen, däi Wuert an deng Lehren erhiewen.